Chikumbi, atsogoleri, acheya, kutsogolo kuno, amene wandi amene maina amene ayamikiridwa kuchokera mu Central Malawi Conference kuti no apange organizing committee imene ikayamikire maina amene apange nominating committee. So chair ndikuyambisa kuti noti wavomereze anthuwa kupanga organizing committee imene ikasankhe nominating committee. Ayambitsa achiwiri zikomo alipo ena ndi dandaulo pawa chonena tunena kutsogolo wathu za anthu andanda kuno bwerani kuno ena mubwere kutsogolo kuno kulife kuno mudzakwere pamwambapa basi tipitilize ena adandaulo ndilimene dandaulo okay tilimve. Zikomo kwambiri. Panali correction imene inachitika komano sinabwere kunoko pa paper la pathupa. So kuchokera ku Kambwana Mabuna zone anthu amene anali wovomerezeka kumeneko anatipasa kuti no ndi Robert Kandulo komano akuti no ndi Robert Chalengana, Evans Zintambira, Victoria Kandulo, Hamson Tambala, Chikaiko Majamanda, Thokozani Chigodola, Pastor Pindani ndi Pastor Nkolimbo. Zikomo kwambiri chair. Inu azoni imeneyo ndi mmene mwete chabwino
achimatula munalipo ndinu pastor ndani? Pastor Pindani ndineyo. Koma dzina langa palibe pamenepo ya. Akuti analipo abusawo koma dzina lo palibe. Ala chimatula ndankolimbo. Inu munatipatsana. Mboni ndi amene timbasankha uko. Adana bwera apa madzatipatsa correction. Ati yanke analipo awo. Okay, mverani. Musa sokoneze nokha. Awo anati pali vuto abwera apa dzakonza lalengezedwa ndi akuimanso awo. Kwadi pa gulupo zoni yake yomweyo yosiyana. Abusa. Pamene wamakozedwa pazibusa panali Pastor Nkolimbo. Oh, akuti listi panali bepo. Palibe. Akuti imene inakonzedwa inadzakonzedwa nde inuyo palibe. Okay. Oh. Amena anabwera kudzachititsa ma correction iwo. Amachititsa correction inu palibe kale. Ndiye tanthauzo lake. Ndiye panalibe chifukwa chochitira correction. Okay, panalibe vuto koma kunabwera kuli vuto. Ndiye naonena kuti musavutikane nane ine panalibe kale nkale chabwino ayambitsa wavomereza tonse amene tikugwirizana nazo tiyimike manja. Iyi organizing committee ikasankhe nominating zikomutsitsani amene tikuti ayi tiyimikenso dzanja. Zikomo kwambiri zavomerezeka. Ayi nthawi yoyankhula yatha timavotera. Ndiye amene ayimika ochepa ndiye kuti aluza voti. Sitikuyankhulanso za zimenezo pano tikufunika kuti tipemphere. Tipemphere. Mulungu wathu wakumwamba tikuthokozani chifukwa cha anthu anu ali kutsogolo kuti akagwire ntchito yofunikira kwambiri. Mudalitse aliyense wa iwo, Mzimu wanu woyera akhale pakati pathu ndi pakati pa iwo kuti ntchito yonse ikagwirika uku kusankha nominating committee ikayende bwino mchitsogozo chanu. Mpingo wonse uli pano udalitsike mu mtendere wanu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Tsopano ife sitikudziwa kolowera kuti tikupita kuti. Inu ndiye mutilondolere tiatsatira abusa amene imikani dzanja. Amenewo ndiye follow the leader. Tiyeni panopo. Tsopano maripoti adzipitirira hapa. Koda master of ceremony ajali kuti ndani Bwana Makundi. Oh.
Zikomo kwambiri. Tikufuna tipitirire ndi programu yathu tsopano. Gawo la ma report linali lisanathe, ndiye tikhala tikupitirira ndi ma report. Tinamva report kuchokera kwa omwe anali president a Central Malawi Conference muzaka za pakati pa 2022-2025. Tinamvanso report la omwe anali a chief finance officer, komanso tinamva report la omwe anali a executive secretary. Pano tikhala tikumva ma report kuchokera kwa omwe anali ma director ama department osiyana-siyana ku Central Malawi Conference. Koma ndimafuna tisanalowe ngawo limeneli, the Hebrews mulipo kapena mamembala ena asuntha? Chabwino. Mamembala ena apita kugwira ntchito ina tsopano. Ndiye munthu wale wokondedwa, mmene tikulowa mu gawo limeneli la ma report, ndipemphe chidwi chanu tsopano kuti tiyeni malingaliro athu abwererenso mu gawo ili la ma report. Ndikudziwa kuti tinali pakalikiliki osankha organizing committee, koma step imene ija tadutsa, tiyeni tsopano tibwerenso ndi chidwi chathu chatsopano ku gawo limeneli lofunikiranso la ma report. Ndimafuna ndingotsimikizira kupezeka kwa amene amatitsogolera mu department. Tikatsimikizira kuti onse alipo, tiyamba posachedwa apa, ndipo tikatero tikupitirira ndi programu yathu. Achimwemwe Kaunda, mwagwetsa ID yanu, ndinayo kutsogolo kuno, ndisunga, mundipeza kuti ndikupatsireni ID imeneyi. Achimwemwe Kaunda. Alipo amene akhoza kutitsogolera Kristu mu nyimbo? Akorista? Akorista? Tufuna timbe Kristu mu nyimbo imodzi. Kenako ine ndipange confirm ma director amene alipo. Kenako tiyambe kumva ma report. Akorista amodzi tabwerani? Aha, ndakuona ndimukubwera. Bwerani mama. Okay, Abusa Boa akufuna na Nyamata ICT kuti mulumikizane za presentation yanu. Ifenso Abusa amene tikuyembekezeka kupereka ma report kuchoka ku publishing, kuchokera ku education, kuchokera ku health ministries, kuchokera ku Adventist Youth Ministries, tiye ndithu tikonzekereretu kuti tikayamba ndipidi umenewu tichite mwachangu. Titsogolereni mu nyimbo mama, nyimbo ziwiri Kristu mu nyimbo, kena kuti kuchitsimikizira kupezeka kwa ma director athu. Tiyamba ndi nyimbo number 124. Ndikweze Yesu yekha mzinthu zonse, aveke aoneke yekhayo munchito maganizo ndipo mawu Ambuye aoneke yekhayo. Ndi Yesu tonthoza kulira yekhayo ngachose nsoziwo yekhayo ngatule katundu yekhayo ngachose manthawo. Ndireke onse ena chabe, ndirekeza kupusa zangazo. Ndikweze Yesu ndisanyade konse, ndisazita mekoma iyeyo. Ndi Kristu mabasa inezo sowa, ndiyeka
mapasa mphamvuzo yekayo pimoyo ndi muzimu ndi Kristu yekha nthawi zonsezo. Nyimbo ina ndikufunsani inuyo tandiuzeni imodzi. Ena akuti 79, ena 195. Okay, tikuyamba ndi 79 then 195. 79. Mindatu yayela kalezi ntuzonse zachanso pafupi ndikutaliko mdziko lonse lapansi. Mbuye tikupempha inu kosa ni antchito atumizeni msangatu nthawi isanathe atumizeni mawatu ndi nthawi ya usana ngakhale dzuwa lilowa agwirebe ntchitoyo. Mbuye tikupempha inu kosa ni antchito atumizeni msangatu nthawi isanathe ndipo inu otumidwa gwirani ntchitoyo ndipo posiriza ntchito mudzadza ndi chimwemwe. Mbuye tikupempha inu kosa ni antchito atumizeni msangatu nthawi isanathe. 195. Tifuna mzimu wanuyo yemwe nawalaka nawatenthetsa mtimamo nawalimbitsa mzopyamo. Mzimuyo alikutiko nazazayo Abrahamuyo nasintha mtima Paulo yemwe nampatsa changucho yemwe soka lekalelo nanena za chikondisho nawalapa Yesayayo nampasa Danieli zeluzo. Kodi muli bemphamvuzo monga Eli yanazimva Mose nawalankopeyo Yobu anapiriranso chitetumo ngakarelo zusani nchito ya
amene amatitsogolera mu nyimbo ndi mayi Chipeta kuchokera ku Lilongwe North East kwa Ngomani. Tathokoza kwambiri mayi Chipeta chifukwa chotitsogolera mu nyimbo. Tsopano tikhala tikupitirira ndi ma report kuchokera kwa pajapa nga dissolve ndeti zinena kuti kwa omwe anali kuchokera kwa omwe anali ma director ku Central Malawi Conference. Amene ayambe kutilankhula madzulo ano ndi ripoti lawo ndi abusa Acostas Kadango. Abusa Acostas Kadango anayamba ntchito ya ubusa mu chaka cha 2010 ndipo atumikirako kuma district Anampala, Likuni komanso Malingunde. Iwowa anali a director amene amayang'anira nthambi ya maphunziro kapena kuti education komanso public affairs and religious liberty. Ndi munthu amene amakonda kuti zinthu zitheke, ndi munthu amene amakonda kuchita zinthu mwadongosolo. Chotero ndifuna ndiyapatse mpata tsopano madzulo ano abusa Acostas Kadango omwe akhala kutitumikira ku Central Malawi Conference ngati education komanso public affairs and religious liberty director mu zaka zapakati pa 2022 kufika na chaka chino cha 2025 makamaka m'maola ochepa apitawa. Abusa, bwerani mutipatse ripoti lanu madzulo ano. Mpingo tikawaona tikuti bwanji? Moni mpingo madzulo ano. Tithokoze chifukwa chotipatsa nthawi kuti ndiyankhule pamaso panu. Chifukwa choti nthawi ndiyogawana, ndimafuna ripoti yanga iyankhulidwa yochita kujambulidwa. Kenakano mwayi wa mafunso uperekedwa kudzera mwa ukadaulo wa atsogoleri athu MC wathu. Tikhale chete pamene tikumvetsera. Zikomo kwambiri. Nthawi ino ndikufuna ndikugayireni zinthu zingapo zimene zachitika mu zaka zitatu zadutsazi kuyambira 2022 September kufika no 2025 August. Mokondwa ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti pambali ponena kuti tinakumana ndi kukwera kwa zinthu komanso kuvuta kwa mafuta amene amapangitsanso kuti zinthu zikwere ndi kusokonekera kayendesedwe kathu ka zinthu. Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti Mulungu wakhala ali mbali yathu ku Central Malawi Conference, mbali ya masukulu athu. Ngati wena tikutsatira bwino, ndidaperekanso ripoti m'mbuyomo kuti masukulu athu ndizoona ku Central kuno kusakuchita bwino. Komano tidasiyana ponena kuti ngakhale samachita bwino, komano pali kusintha pang'ono mbali ya Lake View imene ndidanena kuti no ana nthawi imeneyo anali atafika 21 opita mu ma college kapena masukulu aukachenjede aboma, osaphatikizirako opita masukulu a private. Masukuluwa mu chaka cha 2022 kulandira uphungu umene wawochokerano mu ripoti limene dapereka,
anthu adatiuza kunena kuti bwanji tipangenso makomiti, ndipo makomiti aja adapangidwa. Ena makamaka amatchalichi, anthu amene akhala akulondoloza kwambiri promotion ya masukulu athu komanso masiku amaphunziro, tithokoze kwa anthu ngati amenewo. Komanso ena ameneno adayikidwa makomiti awiriwa ya Lakeview komanso ya Mbwatalika. Anthu amenewa ndinene muona mtima pano kuti komiti ziwirizi ya Lakeview inakhala ngati yasokonekera pang'ono chifukwa cha achiya athu thupi lawo linasokonekera mpaka na adatisiya. Nde tikukonzanso kuti tiyambirenso mwatsopano. Koma nno ndiyamikire komiti ya Mbwatalika imene yakhala ikuthamanga mothandizidwa ndi ena otithandiza kunena kuti pa Mbwatalika panopa pachitike chitukuko chimene chinalipo inde koma chapitirira pambali pona tinalibe manyumba olozeka aziphunzitsi athu. Aphunzitsi ambiri amakhala m'malo mwa renti. Panopa ndili wokondwa zithunzi mukuzionazo kunena kuti no nyumba 4 zamangidwa zokongola zamakono zimene nthawi ina iliyonse aphunzitsi athu alowamo usanathe mwezi uno wa August. Mbali ina imene yachitika nde kauniuni kapena kalondolondo wa masukulu athu kupyolera kuboma. Aboma atithandizira kwambiri kunena kuti no akumabwera pa term ina iliyonse kokana kawiri kolengeza komanso kosalenga kamene kapangisa kuti aphunzitsi athu asakhale kuti akubwera mbuyo kapena akugona, koma akhale nawonso ali achangu ali rede nthawi zina zilizonse. Ine kalondolondo ameneyo imene timati inspection yathandizira kunena kuti no maphunziro amene aboma amapereka kwa aphunzitsi aboma ifenso tikhale tili nawo mmene noti makonza maphunziro athu aphunzitsi owonjezera. Chifukwa cha chimenecho Central Malawi Conference yakhala ndi maconvention angapo ankati muno ndi osayamba chaka ndi chaka, komanso ena atatu akunja amene aphunzitsi ena anazapita tumizidwa ku Solusi kukapanga benchmark. Iwonso akhoza kubwerekera zimene ife zikutisowa. Komanso nda akuluakulu athu ena aku General Conference amene anatithandizira kutisula kuti tikhozana kupanga motero. Sitinasiye pomwepo amene anapita anabwera kuzakhazika pasi anzawo kuthandizana nawo ina yankati mwa maclass pa ground komanso mpaka nano kukafika kunyanja. Ndikufuna ndinene monyadira kunena kuti no nthawi ija ndinkati Lakeview ndi kuchita bwino, Ambwatalika atsatira. Panopa ndikunena kuti Ambwatalika nawonso sadatsalire mbuyo, akumakhala opikisana nawo. Ndi opikisana nawo njira yanji, ngakhale mukaona ma records mupeza kunena kuti zaka zimene zatsatidwa zi 2022 mpaka na 2024 mukaona mu 2022 mukaona kuti woyambirira anali ndi mapoints 14, ndipo pana amene adasankhidwa mwachidule adalipo 11 opita ku masukulu athu au kachenjede amene ali aboma, komanso 8 adatumizidwa ku ma private university. Chaka cha 2023 muonanso kuti oyambirira anakhoza 12 points. Pamenepo mgulu la nalo ana 10 adatumizidwa ku skulu za boma za ukachenjede, awiri anatumizidwa ku ma private university. 2024 ndifuna ndinene kuti ana oyambirira analiso ndi 14 points. Ana amene adalemba mayeso anali ochulukirako ndi 29 adapita ku maskulu au kachenjede aboma, 14 a private. Kena kono enawo anapita makoleji enawo ku technical
ma TTC ndi zina zotero kukwanaso 11. Ndingofuna nditsindike kuti mbali ya Mbwatalikali ikuonetsa kunena kuti yayaka moto, chifukwa mukaona mbiri ya skulu za Malawi Union akumakhala nambala 1 Mbwatalika, kenakano nambala 2 Lakeview, akakhala Lakeview nambala 1 ndiye kuti Mbwatalika nambala 2. So maskulu awawa atichotsa manyazi kunena kuti ndamene akumatiyimira maskulu athu a Malawi Union. Tithokoze Mulungu chifukwa cha chimenecho. Mene ndakamba kwambiri za Mbwatalika sindikuiwalanso kukamba za Lakeview. 2022 woyamba anali ndi 12 points, ndipo 25 anapita ku skulu za ukachenjede za boma, 20 ku private, 13 ku technical ndi ku TTC zinazi. 2023 27 anapitanso ku skulu za ukachenjede za boma, ndipo 16 ku private, ena 11 anapitanso mwinamo. 2024 nawonso anapitisanso ana 29, 40 ku private, kwina kuno 15. Chifukwa cha makhozedwe amenewa akuonetsa kunena kuti ngakhaleno ana kubwera ku skulu panopa enrollment yawo yakhala yopatsa chidwi ndipo yokhalano yolimbikitsa kuti mpaka nano kwa Mbwatalika ku Lakeview kufike ana 368, 392, pano ana kumafika 400 plus chifukwa cha amene maskuluwa akuchitira. Ndimafuna ndi ngokugawiranso kunena kuti aphunzitsidwanso ndi boma. Muona zithuziso kunena kuti aboma ena akuwapatsa upangiri odzaza mmene angatukulire maskuluwa, chifukwa chonena kuti panopa maskuluwa akudziwika kwambiri ndi boma. Chifukwa chachani maskuluwa nawonso ali registered ndi Teachers Club, kumeneno ndi bungwe limene akupanga register aphunzitsi onse Malawi muno a private ngakhale ya boma. Komanso ngati skulu ingathe kuzindikirika ndi boma ndipo kapoka ikukwaniritsa zofunika za bomazo kuti aphunzitsi awo akhale amene ali ndi ziphaso zoyenera zovomerezeka, amene angakhalenso ngati oyendesa galimoto amakhala ndi license, aphunzitsi awanso akhale ndi license ya TCM. Ndinena pano maskulu athu onse anadutsa motero. Mumamva maskulu ena akutsekedwa chifukwa samakwaniritsa zotsatira ngati zimenezi, koma maskulu athuwa ali mgulu lonena kuti ngozindikirika ndi boma ndipo akukwaniritsa zimenezi. Ndimafuna ndinene kuti tithokoze chifukwa chonena kuti bomali latithandizira kwambiriso mmene amabwera kuzayendera kuonanso kuti primary school yathu ambali poti maboma amatenga kumbali atithandizira kunena kuti atitsegulire labu ya kompyuta ya ku primary kokha. Ku secondary inaliko kale, koma ku primary kokha mukhoza kuona pa chithunzipo ana a primary aliyense ali ndi ka kompyuta kake timeti kuti ndi matablet, ana akuphunzira akadali chichepere kunena kuti azitha kumatobwanya komanso asakazionere atakula atafika ku secondary. Kwa Mbwatalika mukati mupite mukapeza library ya ku primary yatsopano yokongola kwambiri monga mmene tikuonera kuti ana akuphunzitsidwa. Chifukwa chonena kuti no akumayendera ndipo anthu akukhozesa bwino monga mmene tanenera muja, aphunzitsi akumapasidwanso chiwongola dzanja kuti agwira ntchito yabwino. Chithunzi mukuchionacho ndi chimodzi mwa icho, kuti wena makalandira chiwongola dzanja chawo mphepete mwa nyanja, komanso Union President athu adabwera kuzachitira umboni monyadira kunena kuti maskulu athu akuchita bwino. Pamenepa padapezeka kuti tsiku limene lili amasayansi adatenga mbali 15 students amene adakhoza aliyense bwino kwambiri 1, 2, 3 ma points kunena kuti ana akuchita bwino. Paja maskulu athu mbali ya masayansi inali kumbuyo, koma pano mbali ya masayansi tikupikisane likuyendera. Chotero ndimafunanso ndinene kuti sikukhapo chifukwa choti ana akudzaza tikumawonjezeranso katundu monga matresi, komanso ngakhaleno pokhala vana madesiki tawonjezera angapo. Mukhoza kuona chithunzi cha matresicho
chimodzi cha ku Lakeview komanso ku Mbwadalika taonjezeranso zomwezo. Ndimafuna ndinene pano monyadira kunena kuti kwakhala kukunenedwa kuti masukulu athu sakuchita bwino mbali ya mission work yabwereranso zithunzi mukuzionazo ana kudzala mitengo monga kubwezeresa nkhalango komanso kusamala chilengedwe ndi nthaka. Sichokhacho ntchito zina zambiri zimene zimachitika pano pazabwereranso ku masukulu kwathu kunena kuti ana azidziwa kuti ndi mbali imodzi ya moyo wawo wa tsiku ndi tsiku mu sukulu zathu za mission. Sitikuiwalanso mbali imene tilili yakulalikira uthenga koza kuona ana ayima ndi aphunzitsiwo ndi amodzi amene abatizidwa kunena kuti atatha kulalikira uthenga mu campus ana akabatizidwe apa kuchoka kumene kubatizo nayima ndi aphunzitsiwo mokondwera kunena kuti alandira Yesu. Pambali iponena kuti tikuphunzitsa mkalasi komanso kuliso ma skills osiyanasiyana amene amatha kuchitika pa campus monga ngati ana sakonda za masayansi amayinikiranso akhale ndi mbali imodzi yonena kuti yamikire komanso kukhala ndi chidwi ndi ma science subjects kunena kuti akhoza kuchita nawo bwanji. So ndi mbali ina imene tikuchita. Ndimafuna ndikuyitanireni kunena kuti masukulu athu pambali ponena kuti amanyozedwa koma ndinene kuti kusento kuno sitizanyozaso chifukwa kuti masukulu athu akuchita bwino. Sitizanyozaso chifukwa kuti boma layamba kuzindikira kuti kuli masukulu a Seventh Day Adventist mu St. Malai Conference. Ziyang'aniro zathu tikufuna tipitirizebe kuphunzitsa aphunzitsi athu amene mufunsa kuti ndi chani amakamba za special needs ndi zina zotiri koma pano tikukamba za inclusive education yoti wina mwana aliyense ngofunika. Inde zobechera sizilephera zilipo zambiri monga mudziwa kukwera kwa zinthu ifenso mbali imeneyo yatikhudza kukwera kwa zinthu ndikunena kuti sitinafike kwambiri kuti ana adzadze kwambiri masukulu ngakhale nambala yokuoneka ngati ikukwera koma tikulakalaka kuti ana atafika poti tizabweza. Chifukwa cha chimenecho takhalizikisaso mbali imodzi ya malandiridwe a ana athu registration process. Tikumati anawo akabwera akumalowera mu computer electronic registration imene timadziwa kuti mwana walowa ndipo walipirako fees komanso wasala ndi balance yotere sipo khapo walowa class yakuti ndipo nthawi yakuti ali ndi period yakuti ndipo mu period imene mukuyenera kukhala mphunzitsi wakuti ndipo mphunzitsi wakuti sanabwere chifukwa chani ndekuti tikumulondoloza. So kauniuni ameneyo panopa electronic registration akumatithandiza kuona kuti kodi amene akumaphunzitsa ndi ndani akumajomba ndi ndani. Ana amene anali mkalasi abwera mofulumiza anachedwa chifukwa chani kalondolondo achitike komanso amene alipira mafiziwa zatsala abereka liti tichite kalondolondo ngati ndalama zikutuluka chifukwa chani ndipo zikupita kuti. Chifukwa cha chimenechi sidavutike kwambiri ndi issue ya ndalama kwa Mbwadalika pambali poti inde kuli vuto la ndalama koma sanabwere chaka chino kuti ndalama chifukwa kauniuni anabwera natithandiza kunena kuti tione kuti titani kuti tithandizane pambali poti matchalichi mu ena mkoza kundichitira umboni mwatsekulidwe masukulu amatchalichi angapo adusa ndithu nambala ya 7 masukulu akuchita bwino ngati ali anasale amene anayamba ndi anasale tili ndi olera bana amene ali trend ndi boma munjira ina pali ubale wa oyendesa sukulu matchalichimo ndi aboma amene ali a social welfare akuyendetsa aboma. So masukulu mwina matchalichi mwina ngati tiliso ndikufunikira kuthekera kumeneko tikulimbikitsani kuti tsegulani ndipo aboma tayitana kuti azati athandizire kuti basa ka training abomawo ali ndi chidwi kuti masukulu mwa matchalichimo mupitirire kukhala masukulu oteri. Chiyang'aniro chathu chakutsogolo tifuna tikhozesebe bana 100%. Chiyang'aniro chathu chakutsogolo aphunzitsi apitirire kukhala zatseka sukulu yathu certificate iso ya business sangatipatse ndinena pano
atipasanso masukulu mwathumu masatifiketi athu a business chifukwa kuti tikupanga qualify njira imeneyi. Paja amapereka zaka zitatu zina zilizonse, munjira ina tilinso ndi certificate ya business masukulu mwathu kwa zaka zina zitatu. Komanso tikufuna titukule ndi kumanga masukulu atsopano madera osiyanasiyana, ndalama zitapezeka. Cholinga choti chilikwanitsa titakhalanso ndi mabasi ameneno vana oyendera ambiri akhoza kumatipeza. Titati monga tipereke chitsanzo kuti khali ndi basi yomayendera yomatengana pa gateway kenakano kumakasiyana kwa mbwatalika pamenepo zikhoza kutichitira ubwino. Ku Lakeview ndekuti aziyendanso kuyenda kuli Zulu, Chilikalende anayenda kuli Zulu mpaka nano kumulangeni kunchewu basi tati kuyenda malongana amenemo mama oliwonse madzulo kumakasiya zitichitira ubwino kukhala ndi transport yokhazikika. Tilinso ndi chiyang'aniro panopa chili mu katikati mwa ndime kuti titasegulanso skulu mtawuni muno zitichitira ubwino yoyendera osati yogonera. Zikafika pamenepo palinso gulu lina limene laonesa chidwi kunena kuti